Dear viewers, in this episode I have provided a picture description of a room in German language. Please see the video till end. Picture description in German. Die Bildbeschreibung. Die Bedeutungen, the meanings. Der Sessel, the armchair. Der Tisch, the table. Der Fußboden, the floor. Die Lampe, the lamp. Das Fenster, the window. Die Klimaanlage, the air conditioner. Das Buch, the book. Das Bild, the picture. Die Wand, the wall. Die Blumen, the flowers. Die Vase, the vase. Die Vorhänge, the curtains. Der Teppich, the carpet. Das Zimmer, the room. Now, in English, definite article all the, but in German, der, the masculine gender noun, thus, the neuter gender noun, die, the feminine gender noun, and die, the plural form of noun. Now, let us revise some grammar for better understanding. Definite articles. Masculine, neuter, feminine, plural, nominative. Der, das, die, accusative. Den, das, die, dative. Dem, der, den. Now, indefinite articles. Ein, eine, einen, eine, einem, einer. Now verb conjugation. Haben, to have. Ich habe, du hast, sie, es, hat. Wir haben, ihr habt, sie haben. Now haben verb always accusative. Now English spelling ACCUSATIV and German spelling AKKUSATIV. Now dative verbs applicable in this lesson. Number 1. Liegen, to lie. Ich liege, du liegst, sie, es liegt. Wir liegen, ihr liegt, sie, liegen. Hängen, to hang. Ich hänge, du hängst, sie, es hängt. Wir hängen, ihr hängt, sie, hängen. Now stehen, to stand. Ich stehe, du stehst, sie, es steht. Wir stehen, ihr steht, sie, stehen. Now nominative verb, sein Verb, be, am is are. Ich bin, I am, du bist, you are, informal, sie, es, ist. He, she, it, is. Wir sind, we are, ihr seid, informal, sie, sie sind. Sie sind, they are, sie, you are, formal. Okay. Die Wand, die Wände, the wall, the walls. Vier Wände, four walls. Now, das Zimmer, es, neuter or neuter gender noun. Das Zimmer, room. Now, let us revise the prepositions. Here, all dative form. Prepositions with dative application. Wo, where. An, auf, hinter, neben, in, über, unter, vor. Now the applications. For, der or dem, before the. Neben der or dem, beside the. Auf der or dem, on the. Hinter der or dem, behind the. Unter der or dem, under the.
an der or dem, at the or on the, in der or dem, inside the. We know that in German, gender of noun is totally grammatical. Human beings, living and non-living things. Now, in verb conjugation, er, sie, es, er, he is der, masculine gender. Sie, she is die, feminine gender. Es, it, thus, neuter gender or neuter gender. Now, here is a picture description. Die Bildbeschreibung, picture description. Hier ist ein Zimmer. Here is a room. Es hat einen Fußboden. It has a floor, eine Decke, a ceiling, und vier Wände and four walls. Es hat auch die Tür und das Fenster. It has also the door and the window. Here das Zimmer, ein Zimmer. Der Fußboden, den Fußboden, einen Fußboden. Now hat, that is haben verb, accusative, masculine, singular. Now here is the picture description, die Bildbeschreibung. Hier ist ein Zimmer, English. Here is a room. Es hat einen Sessel, einen Tisch, eine Lampe, eine Klimaanlage, ein Bild, die Vorhänge, das Fenster, die Tür und vier Wände. It has an armchair, a table, an air conditioner, a picture, the curtains, the window, the door, and four walls. Number 1. Der Sessel steht vor der Klimaanlage neben dem Tisch auf dem Fußboden. English, the armchair stands before the air conditioner beside the table on the floor. Number 2. Die Lampe steht hinter dem Tisch, zwischen dem Tisch und dem Fenster. English, the lamp stands behind the table, between the table and the window. Now, number 3. Die Klimaanlage steht hinter dem Sessel, unter dem Fenster. The air conditioner stands behind the armchair, under the window. Number 4. Der Tisch steht neben dem Sessel vor der Lampe. The table stands beside the armchair before the lamp. Number 5. Das Buch liegt auf dem Tisch unter der Lampe. English, the book lies on the table under the lamp. Number 6. Das Bild hängt an der Wand neben dem Fenster. The picture hangs on the wall beside the window. Number 7. Die Blumen sind in der Vase.
English, the flowers are inside the vase. Number 8. Die Vase steht auf dem Tisch. English, the vase lies on the table. Number 9. Die Vorhänge sind an der Fenster. The curtains are on the window. Number 10. Das Fenster ist hinter dem Sessel über der Klimaanlage neben dem Bild. The window is behind the armchair, above the air conditioner, beside the picture. Number 11. Der Teppich ist auf dem Fußboden, unter dem Tisch, unter dem Sessel. The carpet is on the floor, under the table, under the armchair. So dear viewers, please subscribe my channel and press the bell icon at the right side to get the upcoming videos. In the next episode, I will discuss about modal verbs in German.